Nyoe ulôn keumeung peutrang bacut pakriban cara tateumuléh basa Aceh lagée mangat jimuphom lé ureuëng-ureuëng laén jibaca dan mangat seragam atau beusaban cara tateumuléh basa Aceh. Dalam basa Aceh, supaya mangat muphom lé ureuëng baca dan mangat muphom watée geutanyoe tuléh, phom-phom memang mudah, susah, tapi dudoe watée ka biasa nyan hana jeuet keu susah lé. Basa Aceh bak teuingat geutanyoe sang that-that peureulée beuna kode-kode di ateueh, dan kode-kode nyan seubeutôi jih ka lheueh na awai nyang dudoe diubah oleh peumeurintah Indonesia watée ka diubah ejaan EYD. Tapi, watée diubah ejaan EYD nyan memang sisuai untuk bahasa Melayu atau bahasa Indonesia nyang hana le narit-narit nyang peureulée kode. Dalam basa Aceh, le that narit nyang le peureulée kode nyang meunyoe tatuléh, meuhana taboh kode jeuet salah makna. Lagée cuntoh, taboh nyang jiôh that makna keudeh, na kheueh lagée tatuléh boh mamplam, boh u. Meunyoe hana boh kode, tabaca boh, tapi meunyoe taboh kode, jeuet keu boh, bu, boh, ie. Dan nyang meunyoe bak salah boh kode, jeuet takheun boh mamplam, boh u. Jadi hana makna sapeue pih. Hai disinoe dan na cit laén-laén lagée mangat. Cuntoh laén lagée maé, glang ie, atau iek. Nyan bak tatuléh hana taboh kode-kode nyang meuteuntée, akan reuloh. Nyoe cuntoh nyang lôn boh miseue jih. Nyang kayém that takalon lagée taboh taloe. Tatuléh taloe, na kode titik dua di ateueh, e, nyan makna jih e nyan meugeunyi su taloe. Meunyoe hana taboh kode, nyang jeuet tabaca jih taloe, taloe, taloe. Tapi hai nyoe ureuëng geutanyoe kayém that jiteumuléh meunyoe untuk talo, jeuet takheun cuntoh miseue talo plueng, nyan. Jadi, meunyoe hana boh kode atau dituléh nyang biasa tuléh ureuëng nyoe tuléh, dibak lheueh o nyoe diboh e lagée nyoe, nyoe taloe plueng, kon talo plueng. Tapi disinoe kana geuboh kode taloe bunoe, bak lo nyoe biasa geuboh tanda o nyang meupayong, talo plueng. Nah, meunan cit lagée bak miseue jih lagée iek, toh iek. Tatuléh T, O, nyang O meupayong bunoe, H, toh. Iek. Iek nyan biasa awai geuboh hamzah, tapi jinoe taboh koma, lheueh nyan i, i baca jih, lheueh nyan e meugeunyi, lheueh nyan keuh, toh iek. Meunan cit miseue lagée boh u. Meunyoe hana taboh kode, jeuet takheun boh u. Jadi, disinoe kheueh basa Aceh nyang peureulée. Man kode-kode, peue-peue kode mantong nyang na dalam basa Aceh, na kheueh lagée i, a nyang geuboh bak a eunteuk, e lagée maé, lagée na laén-laén lom, lheueh nyan na lom o, lheueh nyan na e, nyang lagée, oh, salah lom deungon, lagée e, nyang lagée padé, maté, akhé, saré, lheueh nyan na e, lagée keudè, keudè peulom nyoe, lalée, lemon dan laén lom, dan na nyang e meugeunyi, nyang e titik dua ateueh lagée takheun meunoe taloe, lakoe, ie, nyan lagée ie takheun ie, nyan taboh lagée nyoe, nyan ie baca jih, dan laén-laén lom. Jadi nyoe basa Aceh. Jinoe taboh contoh-contoh teumuléh dalam basa Aceh kode. Jinoe kode jih lagée ulôn jak u keudè, meuteumé bloe Eungkôt. Kareng dan eungkôt surée, salah, eungkôt surée nyang ka maté deuh nyan ulôn jak u binéh krueng keuneuk jak toh. Iya. Mangat jilé u laôt. Nyan contoh jih.